Раҫҫейре «Астӑвам вахты» акци пуҫланчӗ. Шырав отрячӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫапӑҫу вырӑнӗсене тӗпчеҫҫӗ. Федерацин айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службин тата суд приставӗсен службин пӗрлештернӗ отрячӗ вахтӑна ҫитнӗ та ӗнтӗ. Вӗсем Севастопольпе Бахчисарай районӗ чикӗленнӗ вырӑнта шырав ӗҫӗсем йӗркелеҫҫӗ. Шӑпах кунта Чапаев ячӗллӗ 25-мӗш дивизи тӑшманпа ҫапӑҫнӑ. Шырав отрячӗн Мекензиев тӑвӗсем ҫинче ӗҫлемелле пулӗ. 1941-1942 ҫулсенче унта нимӗҫпе совет ҫарӗсем ҫапӑҫнӑ. Ҫавӑнтах темиҫе ҫар операцийӗ иртнӗ. Шырав отрячӗ ултӑ ҫынран тӑрать. Хастарсем пӗрремӗш ҫул тухман ҫакнашкал аякри ҫул ҫӳреве. Вӑл ҫӑмӑл маррине питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Эпир ҫуркуннехи отпуск илсе вот хамӑр ытти юлташсемпе пӗрле кайма шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесен кунта Чапаевский дивизинче пирӗн чӑвашсем нумай ҫапӑҫнӑ, пуҫ хунӑ хамӑр ҫӗршывшӑн. И чылайӑшӗ унта хыпарсӑр ҫухалнӑ. Пӗлтӗр Новгородра ҫанта ҫӳрем кунта ҫынсем кӑмпа пуҫтарчӗҫ вӑрман варринче калаҫ. Ой, кунта уже вуннӑмӗш ҫул, кунта уже таптаса мӗн кунта пулма пултараймастчӗҫ. Ак пӑхӑр тепӗр 5 метртах унта 20 сантиметртан салтака тупрӑмӑр окопран пӗр вун метрта ӳкнӗ те взрывпа сирпӗтсе ӑна хупласа хунӑ ҫӗрпе ҫынсем курчӗҫ те тӗлӗнсе карӗҫ. Аслисем аслӑ вахтине ҫул тытакансене ӑнӑҫу сунчӗҫ. Вӗсем каялла ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче таврӑнӗҫ. Шырав ушкӑнӗ ҫула тухас умӗн ҫарпа патриот клубӗнче ятарлӑ пӗлӳ илнӗ, республикӑри архив фончӗсенче тӗпчев ӗҫӗсем туса ирттернӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.